toimub televisiooni põnevates telgitagustes. Kuule, Kristjan, aga teeme nii, sina oled kaameramees, mina olen Kelgu Koer. Kanal 2 menusaadete eetrinäod lähevad külla mõnda naabersaatesse. Tavaliselt sellised ülpinud näoga helimes seisabki tunde. Ja uudistavad koos meiega, kuidas need telesaated tegelikult sünnivad. Ja teate, kuidas televisioon muudab kõik asjad ilusamaks? Üleaedsetele külla. Kes aitaks joomarit, kuidas tulla välja mällarist? Kanal 2 täna kell 20.30. Okei. Hei, Kesta. Hei. Ma kammisin maja läbi.